Tuhin in a kahung kipan doh in amaho in kahung lhungin, tun tai kakigot lai ta hi. Dimjei, akigot ding lai hin. Ama hin von ho got pen, netai ho. Ga got pen lai. Aga vel a form kibang talou hung kijot pi o, vel a gal te na. Gal te na ya kan nai sa na. A gal te langa, gal te ho, gal te langa hung kijot la ja ka first line a ga bang la. Chiu ta le. School a admit ni hung bol gol hon bang jeng te, school form jeng te. Boarding a nei tha doh gol hon bang. Ahi he. Ruby Restaurant. Air condition Ruby Restaurant. Tua kalut diu ahitai. Tua chu fried rice. Fried rice khat toh. Adang le i se Chinese lam soup, Szechuan rice, soup, mushroom soup, mushroom soup, this mix soup. Sir, che pizza pang. Szechuan noodles. Che fried rice, chicken fried rice. Che Szechuan noodles. Szechuan noodles ya tha lam pang na. Spicy. Spicy lam pang. Szechuan noodles. Szechuan noodles. Wai Ruby, Ruby Cafe khatvei chu lockdown jeh a ana kikah ta jong le na. Wai atha a le a hon kit na um in chule. Menu tila na um lou jat ham jong sem in aum tan na. Tila na mu lou ho, lai mun a na mu diu ahi tai chule. Chulai mun a hi na mu thei ho. Menu paper a chu chulai a pin so thei in chi chicken lollipop. Dang chi le. Tomato sauce. Lollipop sauce, sauce. Lollipop sauce na. Lollipop pen chu le na. Atha hi ana. Chi pen hi sweet thangkhat akhum a chi. Atha. Chi athum langa chi. Athum langa chi. Chi. Atha toh alhum kikop tina. Chi. Szechuan noodles eh chi. Chai Szechuan noodles aum in. Chai. Chi le chicken lollipop. Chicken sauce. Lollipop sauce. Chicken lollipop kiti atha hin tua pai chicken sauce. Na. Chicken lollipop sauce. Atha jong tha ding, neo khat lhum jong lhum ding ahi. Chi, adu jouse ni chi lai. Ruby Cafe Restaurant, Tuibong. Traffic point koma hi mu thei ei soh kei, chilai a um ho jouse jong hi, choi, soup hen lang ipi le, ka menu a dimset um soh kei. Chi, koi leu chun, na hung hol, na hol jouse chun na mu thei oi e. Tui dan a kan sei phot. Chicken lollipop, chicken lollipop sauce kiti khat ve itobang a tui ham ti chu ka neo te. Tha jong atha in. Lum jong alum in. Mui jong amui jap jeng a. Atui mong mong ahi chi. Hiche Ruby Cafe muna hi chicken lollipop fang fu fei lo. Au mei fu fu fei lo. Chau kan fu fei. Chicken fang fu fei lo. Spicy fang fu fei. Tha jong atha. Au khu kei ve lo. Lhung jong lhung kit na. Chi, chicken Szechuan noodles kiti khat ve itobang ham. Yes na. Chi kei a booking kha lou chu kiboi cheng nge. A ipi ni ipi chu jong le. Ka te po po te. Atui e, chi jong, mai e poi. Atui e. Hiche Szechuan noodle phung li vei val a. Khao ching bu vei. Ma ching vei val a. Khao lu du thon. Ane jouse koima kisei um lou. Mal ta ha kilai ha. Le. Chulai restaurant a koi hile. Ruby Cafe kiti mun, Tuibong traffic point koma hi restaurant a nahung uva ahile, first floor mun a nahung uva ahile, AC ho jong mu thei a um in, AC ho jong hin, nisa noi a, nisa nahung thoh gim uva, ul salong a nahung lut uva, lai mun nahung lut teng ule, AC nahin mut leu, na ul salong na kathang a bang ko jong kang den ni le. Chana chu AC hoi ta um in, AC khat jong fit na lai ding chu ne, light bulb ho jong hin ve vin. Medium light bulb. Chule, lai a kang khat jong ha mun, lang a khat ha mun, hiche Titanic kong sunga light bulb chung langa khai ho koi. Titanic kong sunga chung langa light bulb khai va kong ke de kona ke tha a. Bet pa set khat de chet pa light bulb ho koi. Chule, phone charging a thei jong khat jong ko. Chule, hiche, eiho, Kukite, inam pon khat ahi hiche. Inam pon khat ahi hiche. Inam pon khat ahin, nam pon, restaurant neite hi, nam sung ngai mi le, nam sung ngailu mi le, nam pon gelkhoh mite ahi jeh uva restaurant a nam pon ta ahin. Chule AC toh fan kitho ahi, atama dam jeng hita ahi. Kuki, lau khum phi ve ya. Chau khum phi ve ya. Khau ling phi ve ya. Mi khu fai sa. Hiche, Kuki numei te jousen cheng thei u hiti, hiche lai restaurant hin ne thei u ne di di le. Ti ti vet lou ma vet lou mi ti da. Ka tom ta ta cheng lou in hiche hoi cheng u hitin. Hiche lai mo restaurant nung neo, nang lou bazar ho kai leu chu. Nam sung jong khang to kingailu nang pum che che te kati he. Jui jui lou te ho tu jui hi tai. Chule, fried rice ti va na sei sei chu chu na. Khat ve jong te ning ka te ta ba khang. Chule. Fried rice tu le. Eiho lou khomu sang in jong tui lou. Thinglhang chang lou khomu sang in jong tui kila in. Asa jong, asa. Chicken fried rice. Tu jong kila. Chicken fried rice e, ti di dan ahi. Chule, maroi ho jong ahinga, aga sunam tui ding kila in. Chule, ji thinglhang lou thul. Thinglhang lou thul jong kila in. Chule, malcha jong hi, athah dei le athah kisem sah thei, athah lou dei le athah lou kisem sah thei. Chi chu eima, of course, eima dei dan dan hi. Chi atui a khat ve ga ne bek kit ta ding o. Atui mo mo fried rice jong hi. Chi le. Sap pao a sauce. China pao a lung khu vai. Lung khu vai ti chu. Neh thei jouse la so thei chu lung khu vai. Chulai a so thei la so thei lou chu. Khau le vai. Chulai restaurant mun a hin nei ha mun diu he chulai mun hi. Kei jong phat sia kahung jot jing mai thei ahin. Nei mu jing thei u he. Chule. Hot and sour soup hi khat ve ga thei. Kinu te tabang ham. Asa jap in a hot and sour soup kiti chu. A hot ta mai. Satui ja ja ham. Atui a, satui, sagim nong na min na. Tui jong tui a. Atui jong he nang jet jeng a. Chi satui ham tabang khat in ka ge. Ni ma ni tahsa dam theina jong hin. Hot and sour soup. Khung fi fei fei lo. Lau ming fi fei lo. Ching fu fei. A khu bai bai pha ma la. Khong ching chai thai. Chi hot and sour soup chu na. Lai mun a phat sia mu thei, jingkah ni lha sun a, bon a mu thei. Chule spoon hi na dei jat jat jong chak pe thei hi. Pa soup. Pa tui ha. Pa sa tui, pa sa tui. Pa tui ha. Pa tui ha. Pa tui ha. Eiho thinglhang mi te nao nei chai te mo le. Tui ha ila bang uva chi pa tui ha. Pa tui ha kiti phat se a mu thei lou, ti ham lai. Mu thei na. Phat se a mu thei. Hi mushroom soup kiti e, na. Choi mushroom hi long. Choi na. Chi mushroom, chi mushroom na. Mushroom chu cha ga long na pa chu he tua ga kile. Tua ga kile la ki dong chu mushroom hin. Chule, chi tomato na. Tomato ahin chi maroi na. Chule, chi le malcha vang kimu tapoi kipei hal tan. Chule, sunga ipi pi jao ham. Kei isi pi lou jin. Ahivangin, hiche lai muna hi. Mushroom soup jong mu thei, mushroom soup. Adu chan hilai a nahung neh thei u. Amun chu, tua kasei tai. Ruby Cafe na. Tuibong traffic point. Akoma first floor. Nahung kal doh leu namu diu ahi. Khatvei hung test ing kate mushroom soup. Mushroom khat ga thao doh inge. Korea te hon bang jing a tui khop mai jing a. Korea ho bu le me ko bang jing. Mushroom soup chu a tui behseh khat ga ho ki ni. Delhi, Bangalore, Delhi, Chennai, Kerala, gam chom chom a chicken lollipop hihen lang, Sichuan noodles hihen lang, fried rice hihen lang, hot and sour soup hihen lang, mushroom soup hihen lang, ipi chu hile gam chom a ka hol ngai tapoi. I gam uva ahin, aneipa ahin, chule asunga natong ho ahi vet ma hoi. 20 years, Chennai, Bangalore, Delhi a, ajil chaisa uva. Hung kile uva, lai mun a ahon ahi. Hiche lai mun a ahon a, mi sung mi lai gil ho a, effect um ding louna ding chan a jong ahin jil thau ahitai. Chule itobang a ibol le mi lung toh kha, itobang a ibol le tui kha, aga jil soh kei uve tai. Ijat hi, iti sem a tui ham, itobang a sem ham, gamdang min ti kajil ahi. Hiche kajil doh hi, i gamsung uva hung polut a eiho mipi, Kuki chaten i neh thei u ahitai tunia hi na. Ama tobang a, khat le khat jong, Chennai, Bangalore, Delhi, Kerala, Kepoi a um hon jong, nahin jil doh uva. I gamsung uva restaurant hi lang ipi lang khantouna nahung podoh uva, i gamsung hi, gamdang bang a, i khantou uva, gam chom a company tong a che lou uva, i man thei diu ham chu pa, i del, i du min te. Tia chu amaho lai mun a hi. Ahon hin nahon jong amaho restaurant mun hi nahin del diu lai mun a hi. Hiche ho hi namu ho chengse menu a um ho hi. Khat khat beh ni ni beh kaneh peh jing kate hapta khat a chi. Hi beh lunggel nei a nahung kon soh kei hi beh mipi jouse kahin ti mu ahi. Hiche hi le strawberry milkshake hi hoilai mun a kimu tam sia juice ka kimu na. Strawberry juice shake na. Strawberry shake jo. Strawberry shake kiti hi, asunga hi shake kiti pi jao ham. Bongnoi toh. Chocolate toh. Chocolate toh. Strawberry te. Lirthei ni toh. Hiche hung kihal ahin. Thil khat, tul salon pet, tisat pet na, khop pet. Jehovah lungvai pet jong le, i don a hi, i lung i chol tu, i dap jing jing na. I lunggel jong ol ahi, chule. I khopna pa, lunggel chol pa, i tiul kai pa chu, i ti chu vot suh ahi, nom ahi, chi. Strawberry shake kiti ahi, chi. Theitui kisem. Machine a kipei lou. Machine. Machine a hung kipei. Jal a kipei. Machine in, lai a kona, machine a kona hung kipei na ngai ta, strawberry shake. Hung kisem pa sa, mu jing te hi, a pei ta bang ham te jing. Taste bud, taste bud chai ni kon, boy se ye ma. Oh, hui lai pho. Machine phei pho. Ho ling thu thei thei. Tabang a tui thei tui. E gamsung uva hung mong khan a first ka don masat pen. Tui mong mong a. Tuna dinga hi amani owner teni ahi honin, owner teni restaurant mun a hi. Hiche ho chen hi. Keiho jong restaurant a hi kache uva, itobang a tui, itobang a semdoh uva ngailou, itobang em ti test kaga bol ahi. Atui mong mong in, a al mong mong in, alhum mong mong in, neh thei soh e, ti chu mi jouse koma kahin tun doh ahi. Chule, chulai mun hi, amani owner teni ahin, owner teni ni kihepi nom leu contact number jong pe thei nahiuvin. Chule, menu a chu owner teni number aum tan, chule, lai mun hi nahung soh kei chu, amani bang a hi. Ahung um doh thei ding safe na, owner. Chule home delivery. Phone nahung bol uva contact number. Jou teng le, YouTube a hung kipe ding ahin, hiche contact number nang phone uva ahile, home delivery in mun a kitha ding. In mun a hi amahon hung thah pe diu dan ahi. Na dei deu chu na sei uva le, in mun a hung lhung chet chet ding na. Athah man charge um lou. A rate chet chet, ama man chet chet na nu a kipe dungjuia aman hi ding ahi. Charge um lou ding, gari a in mun chan hung thah pe. Hiti jong kha vetsah na hi ve. Amen. Amen.